Ou là, mec, y'a un mec, il est venu en mode vénère sans main, gros, il s'est pris un combo du turfu. Attends, moi je me prends un combo de 1. Il a commencé à agiter un truc sur moi, gros, il a pas compris sa vie. Bon, bah, mec, j'ai tué. Je suis à 1009 de hello. Oh, moi j'ai un hello super bas. Je suis éclaté. J'ai 5 kills et 5 morts. Allez, allez, c'est bon. Il m'a saoulé lui. J'arrive pas back. Oh, le mec me défend quoi. C'est bon. C'est quoi, Tu sais, j'arrive plus à cliquer, gros, tellement que mais J'étais mec, genre, moi aussi, j'ai mon grave doigt, mal. gros, tu sais, genre, il est tout froid, t'as vu? J'ai même plus de speed, gros. Oui, chez Ibu, il s'est pris un coup sur le passage, frère. Attends, je suis en train de branler mon doigt, attends. Ah, c'est sur le combat, alors. Mais frère, j'ai pris une goldenette pour lui, frère. Te prends pas un coup de petit coup aussi. T'aurais vu le combo qui se fait. Mais frère, Benji, il est grave nul. Benji, frère, j'ai mis des combos, ils sont 12 coups, gros. Il vole, le mec. Et en plus, Proc. il me heal, le con. Oh, Delta qui a break. Mec, j'ai grave mal au doigt. Bah alors, dis-moi. Suis-moi, là. On fait un kill? Mais frère, gros, il ronfle le fou. Oh, le forceur. Il ronfle le fou. Bon bah voilà la Cassiocaire sur le serveur modé Menaria. On attend du pédap dormir, je sais rien. Aïe aïe aïe, Cassiocaire, on est là. Ouah, Azerty, il bug. Mes frères sur le serveur, ils sont Ah, tous trop forts pour lui. Chut, chut, chut. bah, Mettez-vous.